Jong na mo na wakawe! Jai! Joey! Jom la patutosang. Jao mama! Hela ausi maseiso na utlwa le rata le hamata katsomohola, ke ale utlwa ausi. Ebeho etsahalang. Hare kere yere ilobona. Patutosang John na Mokema we molimo aka! Ausi tolabo! Hose ho etsahetse! Teola moya ausi, teola moya. Hotla loka mosadi matakatso. Launte makukuno ka ofela. Hotla loka ing basadi. Kitloreng hongwa naka. Haretsa maise mona motlatsi. Ke khatetse apeke la pile. Bona takatso, batho ba bangata eno. Ebe ho etsahala eng? Ha re potlakele lo sheba. Bashana eyang habo motatsi, honte o sebetswa mona. Ho etsahala eng mangwane? Ha ho leto, tsamayang matobo ole emetsela pengmane. Ntate, ho etsahaleng habo takatso. Mo itseretle mona. Tsamotselang seaparo sa sekolo. Re tlatla boha le khutla. Re khutlile rangwane. Ho etsahala eng? Ke hantle ha le khutlile. Fela ha le a tsola seaparo sa sekolo. Mamelang he. Abuti Mokema o se a re sihile. Phepi mona takatso. Bontate, retlame ha hote o hela nokeng reilo lata mobu wa noka, wabolela weso. Setopo sena seka senya hare sa etse jwalo. Hare potlakeng bana ba heso. Etsu esele manseboya. Bana, lefula Mokema latala re tsometsare sa lebella. Haik, ke hore mona enwa ore tobetseruri. Lefule manyala baneng babato, ke sono ka matakatso wa bato. Ke hore re tseleleng mane, ke nahana re tla tona mobu wa noka o motleteng. Hare etseng kapele, ese ele manseboya. Ua bolela ntate, ke a ipotsa ona bana ba tlase bona ba hakae. Re kgeteng o senang majubo ntate, ona o tla kgona ho alwa setopo hantle. O a bolela thuso mona, fela mo bona o tlore monyela renyele. Bana bane ba hodimo ba yaresia, hare yeng le rona. Baheso, rekopane mona hotlarera le pato la Mokema. Ke ale boharangwane, nankarata ha Mokema abolo kwa kekereke ya heso. Che, seo se kekesa etsahala, eseng heso mona. Abuti otla boloko akatsela yeo baholo barona ba boloko enkayona. Empa matobo watseba hore ke mosali wa kereke. Hobane nguetsa che. Kenna ya molo jwale.
tato o tla e tswaya ka eseng e haula peng mona.